Bien, le pedimos al paciente que lleve la escápula como para hacia adelante y comenzamos con la izquierda. Encima del ángulo de la escápula es 1. Aquí. Después vamos hacia la derecha, al mismo nivel 2. Después bajamos, serían 3. Y después vamos al mismo nivel hacia la derecha y serían 4. Después bajamos hacia abajo, serían 5. Y después vamos hacia la izquierda, al mismo nivel, serían 6. Y después bajamos al mismo nivel hacia abajo y serían 7. Después vamos hacia la derecha, esto sería 8. Después bajamos ya casi como terminando, ya después de terminar la escápula ya bajamos, sería 9. Después vamos hacia la izquierda al mismo nivel para igualar, eso sería 10. Después vamos hacia el ángulo, hacia la lateral, y esto sería el 11. Después como que el mismo nivel vamos hacia el otro lado y sería como hacia la derecha, sería el 12. Después bajamos como un poco hacia el medial y ponemos el 13. Y comparando el mismo nivel, vamos hacia la izquierda, eso sería el 14. Puntos de auscultación en la cara anterior. Igual comenzamos con la derecha y ubicamos la escápula, la clavícula, y superior de la clavícula le ponemos la 1. Ya, después vamos hacia la izquierda al mismo nivel, eso sería el 2. Después bajamos debajo de la clavícula, eso sería 3. Y después igual vamos hacia la derecha al mismo nivel para que sea el 4. Después bajamos hacia abajo, pero un poco más arribita de los senos, eso sería el 5. Después vamos hacia la izquierda al mismo nivel para que eso sea 6. Bajamos como al costadito de los pezones, eso sería el 7. Y vamos hacia la derecha al mismo nivel, eso sería el 8. Después bajamos hacia la lateral, como al costado, pero del costado del lateral de los pezones, eso sería el 9. Y después vamos hacia la izquierda, eso sería el 10. Y después bajamos como viendo como a la línea media, eso sería el 11. Y vamos hacia la derecha al mismo nivel para que eso sea el 12.